Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Dan seperti biasa teman-teman, sekarang saya berada di dapur. Dan siang hari ini saya berencana mau makan rujak kapokan teman-teman. Kapokan, teman-teman tahu kapokan? Yang seperti ini nih. Ini namanya kapokan. Ini saya petik dari samping rumah saya karena saya dulu pernah menanam kapokan yang kayak gini nih untuk dirujak teman-teman. Ini bisa dirujak, bisa ditumis, juga bisa apa ya namanya, dikulub teman-teman. Oke, sebelum kita makan rujak kapokan, seperti biasa kita berdoa dulu. Oke teman-teman, lanjut makan. Ini seperti buah apa ya, buah asam tapi kecil-kecil. Oke, lanjut. Hmm. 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 Pedas ada. Ini garam, sambalnya sambal terasi teman-teman. Ini kapokannya mentah, sambal terasinya mentah teman-teman. Eksperimen terasi mentah sama rujak kapokan mentah. Oke, sip. Ah. Oke, supaya tidak perih perutnya, alangkah baiknya kita pakai nasi teman-teman. Oke, saya ambil nasi dulu.
Ya, nasi sama kikil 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 kambing teman-teman. Ini kulit kambing sama nasi. Oke, saya terus ini kulitnya. Mana ya? Udah. Sini. Ini banyak di sini. Ya. Kulit di sini. Oke, lanjut. Makan. Kikilnya, kikil. Hmm. Hmm.
Mm-mm. Ah, Pir. Ah. Nasinya habis, kita coba makan sambal sama ininya. Rasanya sepet kayak makan tong-tolang, teman-teman.
Oke teman-teman, dikarenakan saya sudah kenyang, sambalnya juga sudah mau habis, kita tutup sampai di sini dan nantikan video-video berikutnya. Oke, udah ada.